Dan deungon le datang riwayat, teukeudi hadis nyan hasan menjadi sahih li ghairih. Teukeudi hadis nyan sahih li ghairih, nyan berarti ka iék derajat lom, ka trok manzilah sahih li dzatih. حدثنا أحمد بن منيع، حدثنا إسماعيل بن إبراهيم عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتين قبل الظهر وركعتين بعدها وركعتين بعد المغرب في بيته وركعتين بعد العشاء في بيته. Berkatalah Imam Tirmizi, memberi hadis akan kami oleh Ahmad bin Mani, kata Ahmad, memberi hadis akan kami oleh Ismail bin Ibrahim, kata Ismail, Ismail bin Ibrahim mengambil daripada jalur Ayyub, Ayyub mengambil daripada jalur Nafi', Nafi' daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, semoga Allah meridai daripada keduanya Umar dan Ibnu Umar. Qala, berkata Ibnu Umar, "Sallaitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam," aku salat beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan dua rakaat sebelum zuhur, dua rakaat sesudah zuhur, dua rakaat sesudah maghrib di rumahnya Rasul, dan dua rakaat sesudah isya di rumahnya Rasul. Dalam hadis ini jelas menunjukkan bahwa pelaksanaan salat rawatib tersebut yang dianjurkan dan sesuai dengan sunnah Rasulullah adalah di rumah, bukan di masjid. Mana daripada hana sekali nyang na seumayang, aku lagèe awak tanyoe peugöt di dalam masjid. Nyang paleng göt seumayang di rumoh, karena hikmat daripada seumayang di rumoh nyan untuk keberkatan rumoh dan untuk gadôh jin, gadôh syaitan nyang na di rumoh. Itu bak masalah seumayang na saboh bab khusus untuk keu, cuma saboh hadis sagai tentang salatut tatawwu' fil bait. Nah, salatut tatawwu' fil bait, yang supaya hasil barakah bagi ahli bait, turun malaikat dan hilang syaitan, nyan hikmat jih. Maka Nabi nyang seumayang rawatib di rumoh. Di rumoh seumayang rawatib, baru teubiet masjid melaksanakan jamaah fardu. Jadi meunan nyang anjuran sebenarnya. Nyan lheueh seumayang lagèe nyan cit, lheueh seumayang fardu, habéh wirid, woe ju rumoh, di rumoh seumayang rawatib dan rawatib ba'diyah. Dia bukan lebih masjid, na lé nyang sang hareuem seumayang. Nyan, dalam hadis nyan menjelaskan bahwa Nabi melaksanakan rawatib mulai dari zuhur, qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur, ba'diyah maghrib, dan ba'diyah isya, mandum menurut riwayat Ibnu Umar, Nabi melaksanakan di rumoh. Ini menunjukkan ibadat Nabi dalam melaksanakan salat sunat, baik salat sunat witir, salat sunat tahajud nyang ka lheueh dijelaskan likot, juga salat sunat rawatib, nyan adalah perkara yang sering muwadhabah lé Nabi. Dari buet-buet nyang neupeubuet lé Nabi nyan menjadi saboh contoh tauladan bagi geutanyoe, betapa seorang rasul walaupun kana jaminan maksum daripada Rasul, daripada Allah Taala, walaupun beliau ka geujamin lé Allah dan ka beutôi-beutôi menjadi jaminan jiôh daripada azab neraka dan jaminan masuk surga, tapi masih melaksanakan ibadat salat sunat yang rutin, ibadat salat sunat yang luar biasa. Karena Nabi melaksanakan ibadat salat sunat bukan sebagai bentuk mengharap balasan dari Allah, tapi sebagai bentuk rasa syukur beliau kepada Allah. Sehingga tina sahabat tanyong, pakon droe Rasul seumayang sehingga trok bak gaki ka beungkak? Jaweueb Rasul, "Afala akunu abdan syakura?" Apakah aku tidak boleh menjadi seorang hamba yang bersyukur? Jadi, ibadat untuk syukur kepada Allah. Ibadat adalah wazifah seorang hamba dalam ubudiyah kepada Khalik, dalam ubudiyah kepada Ma'bud, dan ibadat mengharap balasan dari Allah. Meunyoe ibadat mengharap balasan, Rasul hana peureulèe lé ibadat, sabab ka pasti na balasan. Ibadat kon untuk aman daripada nuraka, Rasul ka pasti aman daripada nuraka, hana peureulèe lé ibadat. Tapi ibadat adalah bentuk rasa syukur. Jadi, dengan mempelajari syama'il Rasulullah, khususnya dalam persoalan ibadat, karena teungoh tabeuet pasal nyoe, akan menjadikan menambah kedekatan tanyoe kepada Rasul, menambah kedekatan tanyoe kepada sahib syama'il, sehingga mengharap dari kedekatan nyan na rasa cinta dan ridha geutanyoe dengan ridha Rasul kepada geutanyoe dengan sering-sering tasebut sifat-sifat Rasul yang sempurna. Dengan na meutamah rasa cinta geutanyoe kepada Rasul, akan meutamah uswah, rasa uswah ikutan geutanyoe terhadap Rasul dalam segala aspek kehidupan Rasul, baik yang berupa ibadat maupun yang persoalan yang bukan ibadat. Kemudian lanjut lom Imam Tirmizi, haddatsana Ahmad bin Mani, memberi hadis akan kami oleh Ahmad bin Mani. Kata Ahmad, memberi hadis akan kami oleh Ismail bin Ibrahim. Kata Ismail, memberi hadis akan kami oleh Ayub. Ayub mengambil daripada Nafi', Nafi' daripada Ibnu Umar, semoga Allah meridai keduanya, Umar dan Ibnu Umar. Qala, berkata Ibnu Umar, wa haddatsatni, dan juga memberi hadis akanku oleh Hafsah. Memberi hadis akanku oleh Hafsah. Kata Hafsah, "Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana yusalli rak'ataini hina yatlu'ul fajra." Ada Rasul salat dua rakaat ketika keluar fajar. Yatlu'u, yadhharu. Nabi salat sunat dua rakaat ketika keluar fajar yang biasa dinamakan dengan salat sunat fajar. Salat sunat fajar lebih baik daripada dunia dan isinya. Malah na pendapat, walaupun berbeda, na pendapat yang peugah bina sembahyang-sembahyang sunat yang paling utama adalah salat fajar. Walau na sebahagian yang peugah salat witir. Salat fajar nyang keuh salat suboh, sembahyang sunat suboh. Biasa kheun sunat qabliyah suboh, cit hubungan dengan sembahyang sunat fajar. Meunyoe dalam mazhab Imam Hasan Basri, wajéb huköm jih di dalam, kon sunat. Mazhab tanyoe, mazhab beuet sunat. Meunyoe Hasan Basri, wajéb. Qauluhu hina yatlu'u, baca dengan dhammah lam daripada bab qa'ada yaqudu, tala'a yatlu'u, artinya makna jih yadhharu. Qauluhu al-fajar, makna fajar dhau'us subhi, peungeuh bak watée suboh, yaitu humrah syamsi, ka meumirah mata uroe dalam keugelapan malam. Keupeunang dengan demikian karena infijar, inbi'as. Inbi'asnya buan mata uroe. Inbi'as lagée infijar ie, inbi'as makna jih peupeue. Cahaya mata uroe jih ka mulai meusipreuk, lagée meusipreuk ie daripada pancaran-pancaran nyang teubiet lam mata air. Bahwa al-inbi'as dan nyang infijar, inbi'as. Kuman? Inbi'as fil ma'asi ko. Ma'asi meunurot beutôi. Lagée infijar ma. Kata-kata infijar nyan geumaksud dari fujur. Fujur nyan inbi'as fil ma'asi, oh, kan maksud jih nyan. Asal kata infijar geumaksud dari fujur. Fujur beuna makna dosa ladôm. Ha, maksud fujur deh inbi'as, tergerak, termotivasi lam maksiat. Nyan fujur kheun. Di fajrun nyan tergerak. Di mata uroe ka tergerak untuk neuteubiet keuneuk beungoh. Ka kheun fajar. Nyang maksud inoe fajar sadek, makna fajar, fajar kazib. Huwa alladzi yabdu sati'an mustatiran yamla ufuq bi bayadhihi, wa huwa umudus subhi, wa bi tulu'ihi yadkhulun nahar. Lal kadzib, kheun fajar sadek, fajar yang yabdu muncul, sati'an, muncul lam keadaan satek, satek widih berkilau, berkilat, mustatiran, terbang, yamla'ul ufuq, memenuhi gaki langit dengan putihnya. Dan dianya itu tiang suboh, umud suboh. Dan dengan keluarnya masuklah hari. Bukan fajar kadzib. Fajar kadzib muncul jih lam keadaan sawadan, na meukilat jih, hitam, mustatilan, memanjang. Kemudian mustatiran, yang mustatiran berpencar. Yang mustatilan memanjang. Yang fajar kadzib, yang fajar sadek, yang biasa meusipreuk cahaya jih. Makanya dalam buku kita muda. Bak saboh naskah, wa yunadil munadi. Ha, watée ka teubiet fajar nyan geunida lé ureuëng nyang nida, ay yu'adzil muadzin, bahwa mengazan oleh orang yang azan. Ureueng nyang ngida. Malaikat biasa nyang tukang ngida nyan. Ka teubiet luwa lom, jadi lam hadis nyoe menjelaskan tentang ibadat Nabi bak watée saat iteubiet fajar, yaitu seumayang dua rakaat fajar atau seumayang dua rakaat suboh. Nyoe dalam mazhab tanyoe, meunurot pendapat muktamad, seumayang suboh ngon seumayang isyraq hana beda. Maka seumayang isyraq nyoe geuseumayang kon saat iteubiet mata uroe. Watée ka peungeuh, ka isyraq, isyraq idhaah nyan ka peungeuh. Watée nyan baru seumayang isyraq. Na cit seubahagian ureueng mungkin berpedoman kepada pendapat kedua, nyang peugah makna seumayang isyraq nyan kon seumayang duha. Seumayang isyraq kon duha, laén-laén. Nyoe bunoe meunyoe seumayang fajar nyan watée bai teubiet fajar, meunyoe seumayang isyraq watée ka peungeuh. Na ureueng peugah seumayang syuruk. Ha, meunyoe syuruk nyan keuluwa mata uroe. Meunyoe isyraq idhaah makna jih. Tapi pendapat nyang muktamad, isyraq sama ngon seumayang duha. Cukup na hadis-hadis tentang seumayang duha. Kan. Ulama. Qala Ayyub, berkatalah Ayyub. Bunoe nyang bri hadis kepada Ibnu Umar, Hafsah. Peugah lé Hafsah, Rasul neuseumayang dua rakaat ketika keluar fajar. Qala Ayyub, berkata Ayyub. Ayyub teuh, ha, Ayyub nyang geusebut lam sanad phon. Na telepon nyoe dalam lain, haddatsana Ahmad bin Mani, haddatsana Ismail bin Ibrahim, an Ayyub. An Ayyub nyan nyang maksud. Disebut lé Ayyub, urahu, dinampakkan akannya. Akannya, akannya soe? Akannya Nafi'. Karena Ayyub mengambil daripada Nafi'. Urahu, dinampakkan akannya Nafi'. Qala, dinampakkan akan lôn akannya Nafi' namanya. Meunurot lôn, Nafi' nyan, nan makna gacéh lagée nyan. Dinampakkan akan aku akannya Nafi', qala, berkata ia, kafifataini. Rasul salat dua rakaat, rakaataini kafifataini. Meunurot nyang deuh bak lôn, Nafi' na geukheun kafifataini. Arti Nabi seumayang sunat fajar, kon dua rakaat sunat fajar nyang tawil, tapi dua rakaat sunat fajar nyang kafif, nyang kafifataini. Meunurot nyang deuh bak lôn, Nafi' na geukheun kafifataini, kon yusalli rakaataini tok, tapi na geutamah rakaataini kafifataini. Nyang makna urahu. Urahu dinampakkan akan aku, akan Nafi'. Makna adalah adhunnu, aku duga. Nyang jeuet cit makna, aku duga Nafi' berkata khafifataini. Watée lôn riwayat hadis nyan dari Nafi', meunurot dugaan lôn Nafi' na geutamah rakaataini, na geutamah khafifataini. Berarti mafhum dari hadis nyan Nabi seumayang dua rakaat fajar nyoe kon lam keadaan tawil. Hana neutatwil lé Nabi, tapi neutakhfif. Sabab kaifiat seumayang sunat fajar nyang masyru', nyang disyariat, nyang sesuai ngon sunnah, kon di meuseujid seumayang sunat fajar. Jadi, teuma teubiet u meuseujid, jak seumayang, langsong seumayang suboh cit. Nabi cukup toe rumoh meuseujid, tinggai buka pintoe langsong rumoh meuseujid, tapi hana geuseumayang sunat fajar meuseujid, di rumoh seumayang. Ulôn jiôh-jiôh ngon meuseujid. Jadi sunat fajar di bilék meuseujid, kon di rumoh. Sabab lheueh seumayang sunat fajar, geuyue berbaring tanyoe, geuyue berbaring, geuyue, peue kheun, bayangkan teungoh lam kubu. Supaya karena suboh nyan awai uroe, mulai tatamong uroe enteuk tanyoe lam keuadaan ka lheueh taingat keu maté. Jadi jiôh daripada buet-buet nyang hana gét. Nyan hikmah jih. Tanyoe hana langsong keudeh meuseujid mandum ka hana gét jeuet, tapi nyang sesuai sunnah ka meunan. Gohlom di Tarim Nabi Umar geutamong meuseujid sabe watée ka iqamat. Nan trok nyan sampoe iqamat. Hana lé seumayang suboh sunat fajar, seumayang sunat fajar. Berarti geupeubuet sunat fajar di rumoh. Ada beukadang na seumayang. Beukadang deh. Kadang tidak jaga. Jadi, seumayang sunat fajar di rumoh, meunan trok lheueh tamong bak teumpat bak musala Darul Mustafa, langsong iqamat ju. Meunan trok nyan iqamat ju seumayang peureulée suboh. Jadi, seumayang sunat fajar geupeubuet di rumoh. Hai dum Nabi mantong nyang toe that ngon meuseujid rumoh. Tinggai buka pintoe kan. I rumoh cit seumayang, hana seumayang masjid. Sebab sunat berbaring ilée nyan. Kali beugah likot nyan. Kan. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id, memberi hadis akan kami oleh Qutaibah bin Sa'id, kata Qutaibah, memberi hadis akan kami oleh Marwan Al-Fuzari. Marwan Al-Fuzari mengambil daripada Ja'far bin Burqan. Ja'far bin Burqan mengambil daripada Maimun, Maimun bin Mihran. Maimun bin Mihran mengambil daripada Ibnu Umar, semoga Allah meridai pada keduanya Umar dan Ibnu Umar. Qala, kata Ibnu Umar, "Hafidtu, hafidtu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam," aku menjaga, mengingat, menjaga, menghafal. Aku menjaga daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan delapan rakaat. Ha, nyang lôn ingat-ingat daripada buet Rasul na lapan rakaat. Kon tarawih. Lapan rakaat maksud inoe, rak'ataini qabla zuhri, dua rakaat di gohlom zuhur, rak'ataini ba'daha, dua rakaat meulalu zuhur. Kapeuet, dua rakaat ba'dal maghrib, enam, dua rakaat ba'dal isya, lapan. Jadi, menurut riwayat Ibnu Umar, hana teunafi riwayat ureueng laén, teut na tambahan lom. Menurut riwayat Ibnu Umar, nyang gobnyan ingat-ingat dari sembahyang Rasul, sembahyang sunat ba'diyah atau qabliyah lapan rakaat. Itu dua rakaat qabla dan ba'da zuhur, dua rakaat oleh maghrib dan dua rakaat oleh isya. Nyan menurut riwayat Ibnu Umar, hana menafikan riwayat ureueng laén dan tambahan laén lom. Kemudian tentang dua rakaat ba'dal maghrib, di dalam yusannu alla yatakallam qablahuma, annaha balaghat hasbu di khabarin. Sunat bahwa bék marit ia seorang yôh gohlom keduanya dua rakaat. Karena na hadis, "Man shalla ba'dal maghrib rak'ataini qabla an yatakallam, rufi'at salatuhu fil illiyyin." Wa fihi raddun ala man lam yujawwidhuma fil masjidi. Jadi, na peundapat na ureueng nyang peugah hanjeuet tapeubuet lam meuseujid, beumusti rumoh. Tapi geurat, jeuet meuseujid, walau nyang leubeh sunnah di rumoh. Jadi, dalam hadis, ureueng nyang seumbahyang ba'diyah maghrib yôh gohlom di marit, geuangkat seumbahyang ureueng nyan lé Allah Taala lam syeuruga Illiyyin. Jadi, biasa hana tajaga, ya, deh. Iji kan meunyoe geusyarat lagèe nyan, gadôh fadilah meunyoe hana tapeubuet. Meusti inoe geusyarat sunat bèk marit-marit yôh gohlom seumayang. Nyan meunyoe ka lheueh tamarit, nyan hana teuntèe lé rufi'at fil illiyyin, hai pahala asal seumayang geubi. Lagèe meusti lheueh seumayang maghrib geusunatkan baca dalam hadis sahih peugah, barangkasoe ibaca lheueh seumayang maghrib, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir," 10 goe, nyan Allah geujaga jih sampoe suboh. Ibaca lheueh suboh, geujaga jih sampoe maghrib. Geutanyoe beurada dalam hifzillah atau dalam kanafillah, dalam lindungan Allah dari geupadukan wirid-wirid laén. Tapi wirid la ilaha illallah 10 goe nyan, nyan ata langsung Nabi nyang ajarkan, pakon hana neubaca ureueng droe nyan. Idéh kalau hana, badan habaib-habaib mandum gamai. Jadi ureueng nyan hana geukarat baca tasbih lé, baca nyan lé meunteng. Di lheueh seumayang, lheueh saleuem, "Assalamualaikum, assalamualaikum," langsung ju, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah, Allahumma anta salam minka salam," sampai habéh. Dan langsung ju baca nyan, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah," 10 goe. Meunyoe lheueh maghrib, tatôp ngon wa ilaihil masir. Ha, meunyoe lheueh suboh, tatôp ngon wa ilaihin nusyur. Nyan, lheueh suboh ngon lheueh maghrib ka baca. Di seumayang laén, selain suboh maghrib, nyan biasa watèe habéh tasbih, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, watèe habéh 33 Allahu akbar, tôp ngon la ilaha illallah kan. Tôp na cit baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, tapi sigoe sagai. Tapi meunyoe lheueh maghrib ngon lheueh suboh, nyan 10 goe baca jih. Nyan ukeue taci peugöt perubahan nanti. Sabab rayeuk that fadilah. Tengok kadang-kadang ata-ata fadilah ka beda boh dum, ka jipeugah teuk. Hana broken, hana kejadian macam-macam, gadôh nyoe, gadôh jih, musibah kadang-kadang. Jadi hana na nyang ka taböh. Kadang-kadang wirid-wirid nyan fadilah jih, geutanyoe jeuet dan selalu dalam pemeliharaan Allah. Tapi ka taböh wirid nyan. Ada baca lé. Jadi, bèk alasan hana ék takontrol awak seumayang sunat ba'diyah. Sehingga hana tabaca lé wirid. Ya. Kemudian, Qala Ibnu Umar, berkata Ibnu Umar, "Wa haddatsatni Hafsah," memberi hadis akan aku oleh Hafsah, "bi rak'atail ghadah." Betul, ya? "Bi rak'atail ghadah," dengan dua rakaat ghadah. Makna ghadah fajar di dalam. Asai makna ghadah ma baina tulu'il fajar wa tulu'is syamsi. Antara iteubiet fajar dan iteubiet mata uroe nyang kheun ghadah. Nah, suboh baru dia sembahyang. Ini maka tu sembahyang dua rakaat ghadah. Sembahyang fajar pih watèe nyang sunat fajar. Walam akun arahuma minan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan tidak adalah aku melihat akan keduanya dua rakaat ghadah nyan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peugah lé Ibnu Umar dalam lanjutan hadis bunoe, nyang peugah bak lôn, nyang bri hadis keu lôn Nabi na neuseumbahyang dua rakaat fajar, nyan dari Hafsah. Tapi lôn hantom lôn kalon, na, nyang peugah lé Ibnu Umar. Wai dalam makna hantom geukalon inoe, li'annahu kana yaf'aluhuma qabla khurujihi ilal masjid daiman aw ghaliban. Karena Nabi neupeubuet seumayang sunat fajar nyan yoh gohlom teubiet u masjid, daiman, terus-menerus, sabe-sabe lagèe nyan, aw ghaliban, atau secara umum, secara kebanyakan. Dengan berbeda ketinggalan rawatib. Maka bahwasungguhnya ketinggalan rawatib terkadang-kadang neupeubuet lé Nabi di masjid, kadang-kadang neupeubuet di rumoh. Adapun meunyoe seumayang sunat fajar, nyan daiman di rumoh. Atau dikatakan daiman ghaliban. Jumlah nafinya Ibnu Umar bagi ru'yah keduanya dua rakaat fajar, itu menentang akannya oleh barang diriwayatkan kepadanya Ibnu Umar pula. Menentang ngon hadis-hadis nyang ka geuриwayatkan laén. Na lam hadis laén bahwa Nabi na puan. Ramaktu huna. Peue makna ramaktu? Ma ruwiya anhu aidan, ramaktun Nabi sallallahu alaihi wasallam syahran, wa kana yaqra'u bihima ay bi suratil kafirun wal ikhlas fi rak'atil fajar. Wa hadza sharihun bi annahu ra'ahu yusallihima. Nyoe ka teujadi ta'arud atau kontradiksi. Inoe geupeugah lé Ibnu Umar, gobnyan hantom geukalon Nabi geuseumayang dua rakaat fajar. Tapi na pernah riwayat hadis nyang bahwa Nabi seulama sibuleuen geuseumayang dua rakaat fajar, geubaca surah Al-Kafirun bak rakaat phon, surah Ikhlas bak rakaat keudua. Nyan jeulaih bahwa na, Ibnu Umar na kalon Nabi geuseumayang. Kiban cara geupeugah, hantom geukalon. Cit jih makna kurang waktu. Wa ajaba Sibran Amlasi, ya, Sibran Amlasi, ya, betul. Sibru Amlasi. Geujaweueb lé As-Sibru Amlasi bi annal awwal mahmulun alal hadar. Fa innahu kana fihi yusallihima inda nisa'i. Hadis pertama, Nabi nyang seumayang sunat fajar di rumoh, nyan geupeutanggong di ateueh hadar, watèe Nabi gampông. Maka sehingga pekerjaan ada Nabi dalam hadar seumayang dua rakaat fajar di sisi ureueng inong di rumoh, bukan masjid. Hadis nyang keudua, Nabi nyang seumayang nyang geukalon lé sahabat nyang laén, teumasok Ibnu Umar, nyang geupeutanggong ateueh safar. Hana meuntang lé. Berarti Nabi seulama di gampông, sabe neuseumayang sunat fajar di rumoh, nyan baru teubiet masjid. Di lam perantauan, karena hana rumoh, pastilah na masjid itu tempat nyang dilaksanakan seumayang suboh. Inan diseumayang sunat fajar. Nah, nyan lagèe nyan hana meuntang lé kan. Kuat nai. Nyang memandang. Alah, memandang. Ra'a seperti memandang. Ramaktu, aku memandang Nabi sallallahu alaihi wasallam selama 1 bulan, maka ada beliau membacakan keduanya, yaqra'uhuma, membacakan keduanya, keduanya pu, artinya, keduanya dengan surat Kafirun, dua buah surat Kafirun dan Ikhlas dalam dua rakaat fajar. Ka, wallahu a'lam. Kata Imam Tirmizi lom, "Haddatsana Abu Salma." Memberi hadis akan kami oleh Abu Salma, nan gobnyan Yahya bin Khalaf. Kata Abu Salamah, memberi hadis akan kami oleh Bishrun ibnul Mufaddal. Bishrun ibnul Mufaddal mengambil daripada Khalid Al-Hazza. Khalid Al-Hazza mengambil daripada Abdullah bin Syaqiq. Qala, berkata Abdullah bin Syaqiq, "Sa'altu Aisyah radhiyallahu anha," aku menanyakan Aisyah, semoga Allah meridai daripadanya Aisyah, tentang salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qalat, berkata Aisyah, "Kana yusalli qabla dhuhri rak'ataini wa ba'daha rak'ataini wa ba'dal maghrib rak'ataini wa ba'dal isya rak'ataini wa qablal fajri sintaini." Ada Rasul salat sebelum zuhur dua rakaat, oleh zuhur dua rakaat, oleh maghrib dua rakaat, oleh isya dua rakaat, sebelum fajar dua rakaat. Nyang sama cit lagèe hadis likot, cuma beda riwayat. Tuléh-tuléh karena nyan memang na riwayat Imam Tirmizi. Dan dengan le datang riwayat, teukeudi hadis nyan hasan menjadi sahih li ghairih. Teukeudi hadis nyan sahih li ghairih, nyan berarti ka iék derajat lom, ka trok manzilah sahih li dzatih. Ka peureulèe geutuléh, karena memang na riwayat, kecuali hana riwayat di Imam Tirmizi, baru hana tuléh. Kemudian kata Imam Tirmizi lom, "Haddatsana Muhammad bin Musanna," memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Musanna, kata Muhammad, memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Ja'far, kata Muhammad bin Ja'far, memberi hadis akan kami oleh Syu'bah. Syu'bah mengambil daripada Abi Ishaq, qala, berkata Abi Ishaq, "Sami'tu Asim bin Damrah." Aku mendengar Asim bin Damrah, yaqulu, berkata ia, "Sa'alna Aliyan karramallahu wajhah," kami menanyakan akan Sayyidina Ali, semoga Allah memuliakan akan zatnya Sayyidina Ali, an salati Rasulillah, tentang sembahyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minan nahar, daripada siang. Pernah lé Asim geupeugah, "Kamoe na meutanyong bak Saidina Ali," karena hana meurumpok ngon Nabi, meutanyong bak Saidina Ali. Kiban cara Nabi peue-peue neuseumbahyang watèe uroe. Faqala, jaweueb Saidina Ali, "Innakum la tutiqun dzalika," kalian tidak akan menyanggupi akan demikian. Peutanyong untuk peubuet, peutanyong untuk buah, ini peubuet han sama. Kami hai buet peue jaweueb mana? Dalam qauluhu, "Innakum la tutiquna dzalika," fahman minhu, karena geupahami daripada Saidina Ali, karena pemahaman dari Saidina Ali, sesungguh pertanyaan mereka itu daripada sembahyang untuk melaksanakan miseue sembahyang. Meunurot geupahami lé Saidina Ali, nyan tanyong teuntang seumbahyang Nabi bak watèe uroe untuk geunak tiru lagèe Nabi peubuet. Maka geujaweueb lé Saidina Ali, "Innakum la tutiquna dzalik." Kalian tidak akan menyanggupi demikian. Makna jih tidak menyanggupi min haitsul kaifiyat, minal khusyu' wal khudu' wa husnil ada. Nyang min haitsul ada pakon na ék. Nabi seumayang peuet rakaat, sahabat ka ék cit peubuet peuet. Seumayang keu lapan rakaat, sahabat ka ék cit peubuet lapan. Cuman khusyuk, khudu' dan husnul ada beda lah antara Nabi peubuet ngon ureueng laén, ureueng laén peubuet. Maka maksud Saidina Ali, "Innakum la tutiquna dzalik min haitsul kaifiyat minal khusyu' wal khudu' wa husnil ada." Nan beda. Khusyuk tetap anggota zahir, khudu' tetap anggota batin, tetap até, husnul ada, jroh dalam pelaksanaan. Ketika ada sembahyang dalam keadaan betul-betul sempurna. Nyan Nabi nyang na, selain Nabi, belum tentu sama. Maka lé Saidina Ali kon geujaweueb ilèe, geuseuôt, "Innakum la tutiquna dzalik." Karena menurut pemahaman Saidina Ali, nyoe tanyong-tanyong untuk neuk peubuet. Ka geuseuôt teuk, "Oh, hana peue cuba." Ha? Hai. Qala, berkata mereka, berkatalah Asim, bunoe Asim bin Damrah nyang tanyong. Berkatalah Asim, "Faqulna," maka kami berkata, "Man ataqa dzalika minna shalla." Siapa yang sanggup akan demikian daripada kami, shalla, silakan sembahyang ya. Dipeugah dilèe, teuk soe nyang sanggup peubuet. Bèk awai that ya, ya peukeue. Peugah laju soe nyang sanggup peubuet. Oh, hana sanggup peubuet, keu bèk peubuet. Minimal ka tatu'oh mantong. Lom hana tapeubuet. Jadi, "Man ataqa dzalika minna shalla." Faqala, maka berkata Saidina Ali, "Kana idza kanatis syamsu min hahuna, kahai'atiha min hahuna, indal asri shalla rak'ataini." فإذا كانت الشمس من هاهنا كهيئتها من هاهنا عند الظهر صلى أربعا. يصلي قبل الظهر أربعا وبعدها ركعتين، وقبل العصر أربعا، يفصل بين كل ركعتين بتسليم على الملائكة المقربين والنبيين ومن تبعهم من المؤمنين والمسلمين. Berkata Sayyidina Ali, adalah Rasul apabila adalah mata uroe من هاهنا, daripada di sini. Seperti hai'ahnya mata uroe daripada di sini ketika asar. Salatnya Nabi akan dua rakaat. Nyang berarti geutunyok u langét. Ha, di luwa. Makna apabila adalah mata uroe من هاهنا من جهة المشرق. Ha, mata uroe ka na di binéh nyan. Kira-kira meunan geutunyok u langét Sayyidina Ali. Jadi, كهيئتها من هاهنا من جهة المغرب. Maknanya apabila adalah mata uroe daripada di sana, dari jihat mata uroe teubiet, lagée beuntuk mata uroe dari jihat di sana. Maknanya kuadrat. إذا كانت الشمس من هاهنا كهيئتها من هاهنا عند العصر صلى ركعتين. Seumayang duha. Watée duha kan sama lagée watée asa. Beurapa mata uroe teubiet watée duha intang nyan. Ha. Meunyoe watée ka asa, intang gipah jih. Ti kheun Sayyidina Ali, apabila mata uroe watée beungoh, ka intang nyoe, ka sama lagée watée seupôt intang jih. Meunyoe beungoh intang nyoe, meunyoe seupôt intang jih. Maksud jih batra. Meunyoe beungoh berarti hana treb dari teubiet. Meunyoe seupôt hana treb dari neuk lom. Ha, sama, sama-sama dari segi karab gadôh mata uroe. Meunyoe bunoe karab sama-sama dari hana treb dari lheueh teubiet. Meunyoe enceuet sama-sama hana treb lheueh lom. Atau meunyoe surah leubeh muphom lom, meunyoe poh 12 uroe nyang sebanding poh 12 malam. Nan poh 8 beungoh nyang sama lagée poh 4 seupôt. Keuadaan jih, poh 8 beungoh kan 2 jeuem lheueh teubiet mata uroe, poh 4 seupôt pih 2 jeuem menjelang neuk lom mata uroe. Nyang maksud, إذا كانت الشمس من هاهنا كهيئتها من هاهنا. Apabila adalah matahari dari sini, arah timur, sama seperti hai'ah matahari dari sana arah barat. Mata uroe rot timu karab sama lagée watée rab ineuk lom. Nyan Nabi neuseumayang dua rakaat. Nyan maksud seumayang nyan seumayang duha. Kan. وإذا كانت الشمس من هاهنا كهيئتها من هاهنا. Dan apabila adalah mata uroe daripada arah sana seperti hai'ahnya mata uroe daripada arah sana. Nyan saboh arah sana nyang phon jihat masyriq, arah sana nyang keudua jihat maghrib. Nyang phon, nyang keudua dalam na. قوله إذا كانت الشمس من هاهنا, artinya jihat masyriq. عند الظهر, ketika zuhur, yakni gohlom istiwa. Nyan Nabi neuseumayang lé Nabi akan peuet rakaat. Peuet rakaat nyan itu seumayang awabin. Dan na warid dalam saboh hadis seumayang awabin ketika tarmadul fisal. Tarmadul fisal nyan buat. Seuuem, Ramadhan kan seuuem nyoe. Jadi ka seuuem, fisal jih u kamoe nyoe. Di luwa bunoe apabila adalah mata uroe daripada sana, seperti hai'ahnya mata uroe daripada sana ketika zuhur. Mata uroe nyang blah rot jihat masyriq ka sama lagée mata uroe rot jihat maghrib. Berarti ka sama-sama cot. Tapi gohlom sama that cot, nyoe cot istiwa nyan hana keu lé sama rot noe rot déh. Barô keu rot noe ka sama rot déh, nyoe gohlom istiwa, meusti mantong tanyoe mata uroe. Meusti nyoe istiwa. Nyoe mantong lagée nyoe. Nyoe keu nyoe sama lagée ngon watée rot barat, watée meunoe. Ka sama. Watée ka brat mata uroe barat, nyoe meunoe singét. Watée gohlom istiwa, nyoe meunoe singét, sama-sama singét. Maka kheun إذا كان الشمس من هاهنا كهيئتها من هاهنا عند الظهر. Geuôi dalam makna jih qablal istiwa. Nyan Nabi neuseumbahyang zuhur, neuseumbahyang peuet rakaat, yoh gohlom zuhur, yoh gohlom istiwa malah. Tapi hana kheun qabliyah zuhur nyan, ka geupeugah lam seumayang awabin, awabin nyang kon antara maghrib ngon isya mantong. Di seumayang qablal istiwa pih na awabin. Na makna? Oh? Waktu terik. Apa? Termasuk waktu yang terik. Waktu yang terik panas, terik panas juga, oh, sini. Geuboh na Ramadhan keunan teuntun ayat teuntang wajéb puasa dalam keuadaan teungoh musim panas, sehingga geuboh na Ramadhan. Misal makna? Apa? Penyapih bayi. Penyapih bayi. Oh? Muji. Yatim yang muji. Sapih bayi, watèe ureueng nyang geulah peue? Geulah bayi mantong. Hina turmadul fisal. Nah, warid dalam hadis sembahyang awabin ketika turmadul fisal. Meunyoe fisal makna musim deh, na cit deh. Fasal, fasal keunan makna musim. Ketika musim panas berarti. Ci eu laén dalam. Ci makna peue tapike, mak eu lam kamoe nyoe dang meurumpok. Tapike pajan meurumpok tapike. Oh, luwa ulama. Wa yusalli qabla dhuhri arba'an. Dan seumayang lé Rasul nyoe gohlom zuhur, nyoe ka tamong zuhur, nyoe bunoe qabla istiwa. Arba'an akan peuet rakaat, wa ba'daha dan óh lheueh zuhur akan dua rakaat. Jadi qabliyah zuhur peuet, ba'diyah zuhur peuet sinan, arba'an. Arti zuhur seumayang qabla zuhur arba'an, wa ba'daha rakaatain, óh lheueh zuhur rakaatain akan peuet. Tapi na riwayat-riwayat laén dalam, nyang peugah, peuet cit. Qauluhu yusalli qabla dhuhri arba'an, nyan sunat zuhur qabliyah. Qauluhu ba'daha rak'ataini wa fi ba'di riwayatin arba'an. Maka jih qabliyah dan ba'diyah zuhur na nyang peuet deh, peuet-peuet. Peuet-peuet ka lapan, tamah luhur peuet. 12 rakaat. Jadi, tengok rencana hilang. Wa qablal asri arba'an, dan Nabi neuseumayang lom nyang gohlom asar akan peuet rakaat, yafsilu baina kulli rak'atain, nyang neupeupisah, neupeupaseue lé Nabi antara tiep-tiep dua rakaat bitaslim, dengan memberi salam. Soe geubri salam di ateueh para malaikat-malaikat yang dekat dengan Allah dan para nabi dan orang-orang mengikuti akan mereka itu daripada orang mukmin dan orang muslimin. Keunan kasat Nabi, ya, dan Nabi saleuem. Saleuem maksudnya saleuem tahallul, saleuem abéh seumayang. Kon geubri saleuem lam seumayang lam geubaca tasyahud. Meunan geujazam lé Syekh Ibnu Hajar. Man pakon geujak kheun geubri saleuem keu malaikat, nabi dan ureueng-ureueng nyang ikot mereka? Karena geusunat taniet deungon saleuem nyan saleuem keupada ureueng-ureueng nyang meuiman, baik dari kalangan jin, manusia dan malaikat. Pih na cit nyang peugah maksud saleuem nyan saleuem dalam tasyahud. Bak lam tasyahud keunan saleuem, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin," kan? Ha, tapi nyang muktamad makna yafsilu baina kulli rak'ataini bitaslim, saleuem tahallul. Tahallul kon lam bab haji tok. Lam seumayang na cit tahallul. Tahallul lam seumayang deungon saleuem. Hana meurumpok misal, no? Ketika ka meurasa mual ureueng nyang ka lheueh geusapieh bayi. Mungkin biasa mual meuleu'u-leu'u ureueng inan di cot uroe kadang. Nyoe kadang lagèe beudôh bulèe, demam watèe lheueh asa na. Nyoe berarti mual-mual ureueng nyang ka geulah bayi watèe saat cot uroe. Nah, warid dalam hadis sembahyang awabin ketika mual, merasa mual oleh ureueng nyang sapieh bayi. Ureueng nyang ka geulah aneuk, biasa ureueng peurumoh aneuk umu 2 thon geusapieh. Mungkin meunyoe ban-ban geusapieh nyan mual-mual geuh nyan. Malèe meunan ditembak mak lé meusén. Mual-mual geusapieh adik. Oh, ka. Ka lanjut lom babu salati duha. Ini bab pada mengadakan sembahyang duha. Jadi sembahyang duha, sembahyang duha nyoe yaitu nama bagi watèe yang ada watèe tersebut sempurna cahaya mata uroe hingga sempurna seperpeuet nahar. Nah, kaji geuboh nan duha, sembahyang duha karena ada sembahyang bak watèe nyang mudafah kepada watèe. Idafah dengan takdir makna fi, makna sembahyang duha, sembahyang bak watée duha. Sama lagée salatul lail, sembahyang bak watée malam. Haddatsana Mahmud bin Ghilan, memberi hadis akan kami oleh Mahmud bin Ghilan, kata Mahmud memberi hadis akan kami oleh Abu Daud At-Tayalisi, kata Abu Daud memberi hadis akan kami oleh Syu'bah, Syu'bah mengambil daripada Yazid Ar-Rishki. Rishki, Riki. Bahasa nyoe Riki, nyoe Rishki. Rishki nyan di dalam kasrah ra sukun shin mu'jamah. Wa huwa bi lughatil ahlil Basrah al-qassam alladhi yaqsimud dawr. Dianya Rishki, nyoe lam bahasa penduduk Basrah, ureuëng Irak, ureuëng Saddam Hussein. Makna Rishki qassam, tukang-tukang bagi. Alladhi yaqsimud dawr, yang membagi-bagi giliran. Karena jameun di Arab nyan, meunyoe harta-harta masyarakat nyan biasa geupeugét jatah tukang paké. Keu na lampôh masyarakat. Itu kan, keu na 10 masyarakat. Nyan geupeugét jatah, nyoe lam buleuen nyoe soe jatah. Buleuen ukeue soe jatah. Atau enteuk na tanoh nyang syarikat, hasil dari tanoh syarikat nyan keu geubagi sesama syarik. Nyan tukang jak bagi-bagi nyan, ha, jak bagi-bagi dur, dur nyan putaran atau giliran. Giliran bak harta-harta masyarakat, nyan tukang bagi nyan geukheun Rishki. Nyan lam bahasa Ahlul Basrah. Lam kamus makna ar-rishku al-kabirul lihya, ureuëng nyang rayeuk janggot. Ha, ti janggot, kon janggot saboh reugam. Nyang sunnah janggot saboh reugam. Nyang peulara trok keunoe-keunoe hana sesuai sunnah lé. Ulôn trok keunoe, raya that. Kabir lihya, rayeuk janggot, nyan makna rishku. Nyan meunyoe bahasa Parsi. Kemudiannya rishku dalam bahasa Parsi nama bagi aqrab. Nama kala, kala jengking. Wa luqiba Yazid bidzalik, geulakab Yazid salah sidroe perawi hadis bunoe geulakab dengan demikian Rishku, karena ada profesi gobnyan qassaman lid-dur, nyan tukang bagi-bagi giliran. Dia ka keunong giliran lam gampông nyang laén jak jok keureutah undian, jak jok keureutah undian nyoe ka keunong giliran droe. Atau jak jok surat, nyoe ka keunong giliran droe. Wa kana kabiral lihya, dan ada lom Teungku Yazid nyan rayeuk janggot, di meusapat mandua, profesi pih nyan makna. Jadi rayeuk janggot pih nyan, pih na bak gobnyan, di sah geuboh nan Rishku, dalam bahasa Basrah pih beutôi, dalam bahasa laén pih beutôi. Ada, yaitu kabiral lihya jiddan, rayeuk janggot sekali-kali. Sehingga na ureuëng peugah, "Inna aqraban dakhalat lihyatahu fa aqamat biha salasata ayyam wa lam yash'ur biha." Kala jengking irumpok tamong lam janggot gobnyan, imukim inan lhée uroe, wa lam yash'ur biha, hana geuthée, hana geuteupeue. Nyan du, man meunyoe kala jengking irumpok ikamah, irumpok mukim lhée uroe, gutée ulôn. Pijit, wa akhawatuha, saudara-saudara awaknyan. Nyan hana peue dayang lam janggot gobnyan, leungkap. Ai dum kala lhée uroe irumpok ikamah. Hana ilapor-lapor lhée uroe. Lagée jamé dong dayah di lhée uroe. Di lhée uroe irumpok dong kala lam janggot, man bayang droe bina raya janggot. Kon bibit janggot nyoe, janggot nyoe aku janggot. Nyan Yazid Ar-Rishki. Qala, berkata Yazid Ar-Rishki, "Sami'tu Mu'adzah." Aku mendengar akan Mu'adzah. Mu'adzah nyoe ureuëng inong bintu Abdullah Al-Adawiyah. Lôn deungoe akan Mu'adzah, qalat, berkata ia, "Qultu li Aisyah," aku menanyakan bagi Aisyah radhiyallahu anha, "Akana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli duha?" Apakah adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu salat ia akan duha? Qalat, jaweueb Aisyah, "Na'am." Ya, Nabi na seumayang duha, arba'a rakaatin, peuet rakaat. Seumayang Nabi akan peuet rakaat. Wa yazid, masya Allah. Dan Nabi na neutamah lom kan peuet toe. Masya Allah, barang nyang kehendak lé Allah. Di Nabi le neutamah daripada seumayang duha. Tapi na pendapat seumayang duha nyoe hana batas. Nah, wa yazid, masya Allah, maka duku, masya Allah. Barang nyang kehendak lé Allah kan, hana teuduku. Tapi nyang afdal seumayang duha lapan rakaat. Nah, nyang peugah jeuet seumayang trok 12. Tapi nyang afdal, nyang paling afdal lapan. Ha, paling kureueng afdal peuet. Nyang dua nyan akal. Maka, meunyoe geuh lé Habib Lutfi Pekalongan, meunyoe seumayang duha nyoe paling kureueng peuet. Bèk dua. Karena bila seumayang peuet nyan menjadi energi bagi geutanyoe. Karena fadilah seumayang duha nyan le that, nah, teumasuk untuk mudah rezeki. Dan seumayang duha nyan seudeukah 360 boh mafsil. Karena lam tuboh tanyoe na 360 boh persendian. Deungon taseumayang duha, nyan geutanyoe ka memenuhi seudeukah untuk 360 boh persendian nyang na bak tuboh tanyoe. Dan na cit warit lom seumayang duha nyan bisa menggantikan tahlil, tasbih, takbir. Maka bèk tinggai-tinggai seumayang duha. Hai, ka tinggai beureukan tu, seumayang lom. Haddatsana, kata Imam Tirmizi lom, memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Musanna, kata Muhammad bin Musanna memberi hadis akan kami oleh Hakim bin Muawiyah Az-Ziyadi. Kata Hakim memberi hadis akan kami oleh Ziyad bin Zaid bin Ubaidillah bin Rabi' Az-Ziyadi, mengambil daripada Humaid At-Tawil, mengambil daripada Anas bin Malik. Kata Anas bin Malik, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ia sembahyang akan duha enam rakaat. Ha, nyoe bunoe yazidu masyaallah. Nyoe riwayat Anas, yaitu Nabi sembahyang duha enam rakaat. Kemudian kata Imam Tirmizi, memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Musanna, kata Muhammad bin Musanna memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Ja'far, kata Muhammad bin Ja'far memberi hadis akan kami oleh Syu'bah daripada Amr bin Murrah daripada Abdurrahman bin Abi Laila. Qala, berkata Abdurrahman bin Abi Laila, "Ma akhbarani ahadun annahu ra'an Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli duha illa Ummu Hani." Peugah lé Abdurrahman bin Abi Laila, "Tidak ada yang menyampaikan khabar akan aku oleh seseorang pun, bahwa sungguhnya seseorang melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang duha kecuali oleh Ummu Hani." Ummu Hani nyoe adoe Saidina Ali, syakikah Saidina Ali. Ukhtun syakik Saidina Ali karamallahu wajhah, Ummu Hani nyoe aneuk daripada Abi Thalib, berarti Nabi sepupu. Geupeugah lé Abdurrahman bin Abi Laila, "Hana soe ceurita bak lôn teuntang Nabi seumayang duha keucuali nyang na soe peugah Ummu Hani." Semoga Allah meridai padanya Ummu Hani. Fa innaha haddatsat, maka bahwasanya Ummu Hani memberi hadis menceritakan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala baitaha, masuk ianya Rasul akan rumahnya Ummu Hani, yauma fatihi Makkah, pada uroe penaklukan kota Makkah. Thôn takluk Makkah, thôn 8 Hijriah. Jadi, di saat Nabi geukuasai, geutakluk kota Makkah, geusinggahi di rumoh Ummi Hani nyang beurada di Makkah, trok keunan u rumoh Ummi Hani, inan Nabi neuseumayang duha. Jadi, Abdurrahman bin Abi Laila geuriwayat dari Ummi Hani nyoe. Faghtasala, maka mandi ianya Nabi, fasabbaha, maka neuseumayang, nyan teubaca tasbih. Sabbaha, shalla, maka seumayang Nabi akan lapan rakaat. Ma ra'aituhu, tidak aku lihat, kata Ummu Hani, akannya Nabi sallallahu alaihi wasallam, shalla shalatan qattun, neuseumayang akan saboh seumayang sama sekali, akhaffa minha, yang leubeh ringan nibaknya seumayang lapan rakaat bak uroe peunaklukan Makkah. Ghaira annahu kana yutimmu ruku' wa sujud, kecuali bahwasanya Nabi ada ia menyempurnakan rukuk dan sujud. Dipeugah lé Ummu Hani, Nabi pernah bak uroe peunaklukan Makkah geusinggah di rumoh lôn, lheueh geumanoe geuseumayang lapan rakaat, dan nyan seumayang Nabi nyang lôn kalon nyang geutakhfif, geupeuringan. Tapi walau geupeuringan, rukuk dan sujud lam keuadaan sempurna. Kon sigoe subhanallah tu. Kon kadar tumakninah, teutap rukuk dan sujud neusempurna. Adapun nyang laén, ayat-ayat nyang laén, surat nyan hana tatwil, takhfif. Ina menunjukkan sunat bagi ureuëng nyang tamong Makkah manoe lé bak awai uroe untuk seumayang duha, karena mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biasa meunyoe tamong inoe, hana lé, hana teuntée. Inoe kadang-kadang trok Makkah Maghrib, kadang-kadang trok Makkah teungoh malam, nyan rumpok manoe. Nyang lagée Nabi karena beungoh, beungoh tamong, maka jak u rumoh seupupu Ummu Hani, lheueh manoe baru seumayang lapan rakaat. Nah, kan lam riwayat nyan berarti seumayang Nabi lapan rakaat dan lam keuadaan takhfif, kon lam keuadaan tatwil. Kemudian kata Imam Tirmizi lom, memberi hadis akan kami oleh Ibnu Abi Umar, kata Ibnu Abi Umar memberi hadis akan kami oleh Waqi', kata Waqi' memberi hadis akan kami oleh Kahmas bin Hasan. Kahmas bin Hasan mengambil daripada Abdullah bin Syaqiq, kata Abdullah bin Syaqiq, aku menanyakan bagi Aisyah radhiyallahu anha, akana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli duha? Qalat la, illa ay yaji'a min maghibihi. Adakah adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam salat ia akan duha? Ukeue Nabi na pernah neuseumayang duha? Geutanyong lé Abdullah bin Syaqiq bak Aisyah. Jaweueb Aisyah, la, illa ay yaji'a min maghibihi. Kecuali bahwa Rasul datang daripada perjalanannya. Maghibi safari. Rasul watèe neuwoe dari perantauan nyang na seumayang luha. Nah, nyang meuhadé nyang damai, tak aman. Jadi, nyang di wilayah, watèe woe dari perantauan. Tiep teuh ureueng dewan. Tapi di laén lom, payah akan sembahyang. Jadi, bukan Aisyah, Rasul nyang na sembahyang duha illa ayyaji'a, kecuali bahwa datang daripada maghibi, maghrib ghaib. Nah, ghaib makna lam kitab laén safari. Maghibi perjalanannya. Nah, di dalam gimana penjelasan? Dalam qauluhu qalat la lam yakun yusalliha, ai lam yakun yudawimu ala salatiha. Makna jih, makna Rasul hana neuseumbayang, kon hana seumayang sama sekali. Hana neumudawamah ateueh seumayang duha. Maka kheun Aisyah di sini, kheun Aisyah di sini, peue atra geukheun la, itu keunan khabar. Kon la nafi, bukan na. Kheun Aisyah la, itu untuk nafi mudawamah. Kon geupeunafi sembahyang duha secara biaslih. Kon asal sembahyang duha hana. Tapi hana mudawamah. Nah, yang diriwayatkan daripada Aisyah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Puan. Salla sab'a duha qattun. Seumayang kan seumayang, sab'a makna seumayang kan. Ma salla sab'a duha qattun. Hana seumayang kan seumayang duha sama sekali. Nyan makna peue, makna hana seumayang sama sekali. Hana pernah peubuet. Makna jih hana mudawamah. Teuma na riwayat ukeue meujan-jan na neutinggai lé Nabi. Nabi neutinggai meujan-jan mangat bék wajéb. Sabab yoh mantong udeb dan mantong seuhat Nabi, gohlom Nabi wafeuet, agama mantong na keumungkinan beurubah. Maka dak bak seumayang tarawih kan jawaban Nabi nyan kan, "Khasyitu an tufrada alaikum," kan? Seumayang duha lagée nyan cit. Nyan penyebab Nabi hana mudawamah. Tapi beda sama Nabi dan tanya keu ureueng mé syariat sebab Nabi ureueng mé syariat. Ha, itu na jawaban. Dah baca ayat dua. Ha, nyang ka beda saboh hadis. Jadi menurut keterangan Aisyah, Nabi hana sabe-sabe neuseumayang. Kecuali watée neuwoe dari perjalanan saja. Kadang-kadang sering neujak Nabi, deungon sering seumayang. Sama ada nyang leubeh jeuet hana tajak, memang tajak. Nabi ka nyang muprang lé, ka nyang teubiet, sering teubiet. Berarti Nabi neuseumbayang duha watée neuwoe dari perantauan atau perjalanan nyang menurut keterangan Aisyah. Kemudian kata Imam Tirmizi, memberi hadis akan kami oleh Ziyad bin Ayyub Al-Budadi. Kata Ziyad, memberi hadis akan kami oleh Muhammad ibnu Rabi'ah daripada Fudail bin Marzuk, daripada Atiyah, daripada Abi Sa'id Al-Khudri, semoga Allah meridai daripadanya. Qala, berkata Abi Sa'id, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli duha, salat ia Nabi akan duha, hatta naqul, sehingga kami berkata, tidak akan pernah meninggalkan ia Nabi akannya duha. Wa yada'uha, dan meninggalkan ia Nabi akannya duha, hatta naqul, sehingga kami berkata, la yusalliha, tidak akan pernah salat lagi ianya Nabi akannya duha. Nyang menunjukkan bahwa watée geupeubuet kadang-kadang meutai-tai, meutai-tai keu Aceh. Nabi watée geumayang duha meutai-tai, sehingga kamoe pikir berarti hana tinggai-tinggai jih. Itu watée hana geupeubuet, meutai-tai cit hana geupeubuet. Sehingga meupikir lam pikiran kamoe, hana geupeubuet lé. Di dalam makna yusalli duha yuwadhibu alaiha ayyaman mutawaliyah. Nabi geumuwadhabah terus-menerus ateueh nyan seumayang duha beberapa hari yang berturut-turut karena mahabbahnya Nabi bagi seumayang duha. Qaulu hatta naqul ai fi anfusina, kon geukheun bak ureueng, lam até. Imarit até, sehingga kami menyangka, dalam hati maksud jih. Ka makna hatta naqul, kami menyangka. Atau jih cit makna geukheun bak kamoe bagi bak nyang laén. Makna la yada'uha, la yatrukuha. Ba'da hadhil muwadhabah. Hanya qauluhu yada'uha, yatrukuha ahyanan. Ditinggai lé Nabi seumayang duha beberapa waktu. Khaufan min ay ya'taqidan nas wujubaha law wadhaba 'alaiha daiman. Nyan alasan jih. Karena khawatir Nabi daripada bahwa diyakini lé manusia akan wajéb seumayang duha. Seandainya Nabi neupeubuet terus-menerus daiman. Tapi muwazabah dengan seumayang duha secara daiman. Wa qad amina hadza ba'dahu, dan sungguh amanlah ini iktikaf sesudah Nabi wafeuet, karena ka teutap syariat, maka geutuntut muwazabah ateueh seumayang duha sekarang. Nyan surah jameun nyang mantong udeb droe. Nyang mantong udeb droe Nabi, nyan Nabi na neupeubuet meujanjian, neutinggai meujanjian, dan tinggai pih meutai-tai trok padum uroe. Alasan supaya bék diiktikeuet atau diyakini lé sahabat, lé manusia nyang na bak watée nyan, seakan-akan seumayang duha nyoe wajéb. Meunoe syariat ka istiqrar. Hana kemungkinan lé na iktikeuet lagée nyan, maka geutuntut muwazabah. Memberi hadis akan kami oleh Ahmad bin Mani. Ahmad bin Mani mengambil daripada Husaim. Kata Husaim, memberi kabar akan kami oleh Ubaidah. Ubaidah daripada Ibrahim, Ibrahim daripada Saham bin Minjab. Saham bin Minjab daripada Kalsa' At-Tabbi. Atau menurut sebuah riwayat, kan daripada Kalsa', daripada Kaza'ah. Kaza'ah mengambil daripada Kalsa'. Kalsa' daripada Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana yudmin arba'a rakaatin inda zawali syamsi. Adalah Nabi itu yudmin. Ada makna yudmin, yudmin yudawim berarti. Adalah Nabi yudmin selalu mendirikan akan empat rakaat. Inda zawali syamsi, ketika tergelincir mata uroe. Fa qultu, maka aku bertanya, kata Abi Ayyub, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, innaka tudmin hadhil arba' rakaat inda zawali syamsi." Sesungguhnya engkau selalu engkau dirikan ini empat rakaat ketika tergelincir matahari. Di dalam innaka tudmin nyan wal qasdu istifham an hikmah zalika. Arti meunyoe tujuan untuk istifham, teupeu makna bék sesungguhnya engkau. Mengapakah engkau selalu mendirikan empat rakaat ketika tergelincir matahari? Wa qala, maka jawab Rasul, "Inna abwabas sama tuftah inda zawali syamsi." Sesungguhnya pintu langit dibukakan ketika tergelincir matahari. Fala turtaj, maka tidak akan ditutupkan pintu langit yang sudah dibuka, hatta yusalla dhuhru, sehingga dilaksanakan salat zuhur. Fa uhibbu ayyas'ada li fi tilka sa'ah khairun, maka aku suka bahwa naik untukku dalam demikian waktu oleh kebaikan. Di pintu langit teuhah watée nyan, ka lôn peubuet kebaikan, dan kebaikan itu seumayang peuet rakaat. Supaya iék amai lôn u langét bak saat watée nyan. Nah, dalam muskil, muskil jih juga malaikat hafazah, baru geuék, geujak peuék amalan tanyoe u langét, óh lheueh seumayang asa dan óh lheueh seumayang suboh. Nyoe cok uroe na riwayat nyang geuék. Ha. Mana geujaweueb dalam maksud iék amal inoe kabul, diterima. Kon geupeuék catatan amal, geupeuék catatan amal teutap lheueh suboh lé malaikat nyang jaga malam, lheueh asa lé malaikat nyang jaga uroe. Di maksud ék inoe makna kabul. Qultu, lôn tanyong kheun Abi Ayyub Al-Ansari, "A fi kullihin qiraah?" Adakah lam setiap peuet rakaat bunoe na bacaan? Maksud bacaan, bacaan selain Fatihah. Kalau nyang Fatihah jih ka rukun. Qala, jaweueb Nabi, "Na'am, ya, na bacaan." Qultu, "Hal fihinna taslim fasil?" Adakah dalam peuet rakaat nyan itu na saleuem nyang peumisah? Jadi peuet rakaat nyan, peuet rakaat juga saleuem atau na ipisah lé saleuem lé dua rakaat nyan baru sambung dua rakaat tu? Qala, jaweueb Nabi, "La." Di makna la inoe sigoe saleuem. Ti hana payah kon dua rakaat sigoe saleuem. Nyan jeuet keu dali dalam seumayang uroe nyoe peuet rakaat. Kami seumayang malam kan dua-dua deh kan. Salatul lail masna-masna deh. Seumayang uroe peuet-peuet. Nyoe dali jih lé ureueng nyang peugah peuet-peuet. Jadi tanyong lé Abi Ayyub, "Hal fihinna taslimun fasil?" Jaweueb Nabi, "La." Akhbarani Ahmad bin Mani, memberi khabar akan kami, akan aku oleh Ahmad bin Mani. Kata Ahmad, memberi hadis akan kami oleh Abu Muawiyah. Kata Abu Muawiyah, memberi hadis akan kami oleh Ubaidah, daripada Ibrahim, daripada Saham bin Minjab, daripada Kaz'ah, daripada Karsah, daripada Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anh, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam akan nahwa, akan hadis yang sama atau seumpamanya hadis sedikit. Cuma beda riwayat. Kata Imam Tirmidzi lom, memberi hadis akan kami oleh Muhammad ibnul Musanna, kata Muhammad ibnul Musanna memberi hadis akan kami oleh Abu Daud, kata Abu Daud memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Muslim bin Abi Waddah. Muslim bin Abi Waddah, Muhammad bin Muslim bin Abi Waddah mengambil pada Abdul Karim Al-Jazari. Abdul Karim mengambil pada Mujahid, Mujahid pada Abdullah bin Sa'id. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada ia yusalli arba'an, salat empat rakaat ba'da an tazula syam, sesudah buat tergelincir matahari, qabla zuhri, gohlom zuhur. Di gohlom pelaksanaan zuhur, watée ka tergelincir mata uroe, Nabi na seumayang peuet rakaat, itu qabliyah zuhur. Lagée bunoe kon qabliyah. Watée jih bunoe. Oh, ka zawal, nah. Amé ka zawal, qabliyah berarti. Nyang likot bunoe nyang gohlom zawal, nah. Qablal istiwa, nyang kon qabliyah. Nyang ka lheueh zawal berarti qabliyah zuhur. Wa qala innaha sa'atun tuftah fiha abwabus sama, wa uhibbu ayyas'ada li fiha amalun salih. Kata Nabi, sesungguhnya zawal matahari sebelum zuhur itu saboh saah yang dibukakan pintu langit, maka aku menyukai bahwa naik untukku dalamnya demikian saah oleh amal yang saleh. Haddatsana, memberi hadis akan kami oleh Abu Salamah yang bernama Yahya bin Khalaf, kata Abu Salamah memberi hadis akan kami oleh Umar ibnu Ali Al-Muqaddami. Umar ibnu Ali Al-Muqaddami mengambil daripada Mis'ar ibni Kidam. Ha, Kidam wazan kitab, kitabun, kidamun. Ha, kon Qidam, Kidam. Mengambil daripada Mis'ar bin Kidam, Mis'ar bin Kidam mengambil pada Abi Ishaq, Abi Ishaq pada Asim bin Damrah, Asim bin Damrah pada Ali, annahu kana yusalli qabla zuhri arba'an. Bahwasanya Ali ada ia salat sebelum zuhur empat rakaat. Wa dzakara, dan menyebut ia, anna Rasulullah kana yusalliha inda zawal wa yamuddu fiha. Jadi, bunoe nyang cerita buet Ali, tapi Ali na geurafa' kepada Nabi, na geupeugah adalah Rasulullah sallam adalah beliau melaksanakan sembahyang empat rakaat ketika zawal dan memanjangkan dalamnya empat rakaat, geupeupanjang bacaan. Berarti buet Saidina Ali nyan karena ikut lagée nyang geupeubuet lé Rasul, sama dengan hadis nyan marfu', kon hadis mauquf. Bak na geurafa' kepada Nabi, na geuseubut anna Rasulullah kana yusalliha. Babu salati tatawwu' fil bait, ini bab tentang sembahyang sunat di rumah. Jadi, sembahyang sunat fil bait, di rumah, makna fil bait la fil masjid. Bukan di masjid. Lianna salah fil bait ab'ad anir riya. Karena sembahyang di rumah lebih jauh daripada riya dan ureueng kalon, wa aqrab ilal ikhlas, lebih dekat kepada keikhlasan. Sehingga na peugah Nabi, "Jadikan dalam rumah kamu nibak sembahyang kamu, jangan kamu jadikan rumah akan keu kubur." Jadi makna jih nyan na dua. Makna bék tajadikan kubur, hana tapeuudeb sapeue rumoh, maté lagée kubu, rumoh lagée kubu. Ibadat i luwa tok-tok, dalam rumoh hana. Rumoh éh-éh saja. Kan Nabi jadikan di rumoh sembahyang, bék tajadikan lagée kubu. Memberi hadis akan kami oleh Abbas Al-Ambari, kata Abbas memberi hadis akan kami oleh Abdurrahman bin Mahdi daripada Muawiyah bin Saleh, daripada Ala bin Haras, daripada Haram bin Muawiyah, daripada pamannya, daripada Abdullah bin Sa'id. Qala, berkata Abdullah bin Sa'id, aku tanyakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang sembahyang fi baiti, di rumahku, dan tentang sembahyang di masjid. Qala, jawab Rasul, "Qad tara ma aqraba baiti minal masjid." Sungguh engkau telah melihat dengan mata kepala engkau alangkah dekatlah rumahku daripada masjid. Peue payah tanyong, rumoh lôn cukup toe ngon masjid nyan. Na ureueng laén leubeh toe ngon masjid. "Fali an usalliya fi baiti ahabbu ilayya min an usalliya fil masjid." Kata Nabi, bagi bahwa aku salat di rumahku lebih aku cinta, lebih cinta kepadaku daripada bahwa aku salat di masjid. Kecuali bahwa adalah salat itu sembahyang maktubah, sembahyang wajib. Jadi, watée geutanyong lé Saidina Abdullah bin Sa'id, "Soe gét seumayang di rumoh ilôn ngon seumayang meuseujid?" Jaweueb lé Rasul, "Na leubeh toe rumoh, rumoh lôn ka leubeh toe ngon meuseujid. Tapi ilôn mantong galak ngon seumayang di rumoh ngon di meuseujid, keucuali seumayang maktubah." Ha, dalam na penjelasan, qaulu li an usalliya fi baiti, idza kunta tara dzalika fali salati fi baiti ma'a kamali qurbihi minal masjid. Apabila adalah engkau lihat akan demikian, maka sembahyangku dalam rumahku beserta sempurna dekatnya rumah daripada masjid. Jadi Nabi nyang cukôp toe dekat rumah Nabi deungon masjid, tapi Nabi neuseumayang lam rumoh cit. Qauluhu ahabbu ilayya min an usalliya fil masjid, artinya min salati fil masjid. Lebih cinta kepadaku aku sembahyang di masjid, di rumah, daripada aku sembahyang di masjid. Illat jih pakon, litahsulal barakah lil bait wa ahli, supaya meuhasé keubeurkatan keu rumoh dan ureuëng nyang meunghuni bak rumoh nyan. Wa litanazzulil malaikah, supaya mangat geutreun malaikat. Wa liyadhhab anhu syaitan, meugadôh syaitan. Di rumoh-rumoh gai-gai masruk ureuëng kadang mantong seumayang. Seumayang lam rumoh jih. Laén gadôh syaitan, treun malaikat dan anda seumayang. Bèk seumayang meuseujid sabe-sabe. Meuseujid seumayang peureulèe untuk syiar. Qaulu illa an takuna salah maktubah mafrudha. Fa innal ahabba salatuha, karena yang paling dicintai, disukai sembahyangnya maktubah di masjid. Li'annaha min sya'airil Islam. Karena sembahyang maktubah nyan termasuk syiar Islam. Adapun sembahyang rawatib, sembahyang fajar nyan leubeh gèt di rumoh. Meunan cit diistisnakan daripada nafal ma tusannu fihil jamaah. Sembahyang-sembahyang nyang disunatkan jamaah nyang leubeh gèt meuseujid, nyang geukecuali. Bunoe nafal nyang leubeh gèt di rumoh, nyoe nyang hana sunat jamaah. Adapun nyang sunat jamaah lagèe tarawih leubeh gèt meuseujid. Dan duha, duha leubeh gèt meuseujid cit. Dan sunat tawaf. Sunat tawaf nyan nyang sunat seumayang di likôt makam Ibrahim, óh lheueh tawaf. Bèk tapuwoe hotel na sunat di rumoh. Sunat di masjid. Dan sunat ihram. Sunat ihram pih sunat di masjid. Nyang biasa ureuëng watèe geujak ihram, bak teumpat miqat, rata-rata na masjid. Di Bir Ali na masjid, di Ji'ranah na masjid, di Tan'im na masjid, di Hudaybiyah na masjid. Jadi, óh lheueh geucok ihram, buet ihram umrah atau ihram haji, nyang biasa geuseumayang jih sunat ihram, nyang sunat masjid. Istikharah nyang cit. Istikharah nyang sunat masjid, dan lain demikian. Jadi, bunoe nyang sunat-sunat nyang hana geusunatkan jamaah, dan nyang kon duha, nyang kon sunat tawaf dan ihram dan istikharah, nyan nyang geusunatkan di rumoh, kon di masjid.